Azul fell-awen a Leqbayel, ama d wigad i yellan di tmurt n Lezzayer, ama d wigad i yellan di tmurt n lɣerba. Ilaq ad teẓrem belli nekkini d yiwen n umcic i d-yusan si Lezzayer 10 iseggasen aya. Aql-i ṛwiɣ lḥif, ṛwiɣ ddemmar. Lekwaɣeḍ ulac, axeddim ulac, tanezduɣt ulac. D amitṛu i d-yeččan a Leqbayel, d amitṛu i d-yeččan. Mi lliɣ di tmurt, kkateɣ iɣerdayen s rrkel. Wwḍeɣ-d ar tmurt-agi n lɣerba, ar tmurt-agi n Fransa, ilaq ad teẓrem belli iɣerdayen-nsen annect tfunasin, annect tfunasin, ṛwan, ṛwan la Vache qui rit, d ṭṭubbat ay atmaten. U yerna, daxel umitṛu-agi ma ihwa-yawen, qwat igad lmuqran n caméra de surveillance, wellah ma tzemreḍ akk ad teswemḍ aɣerda. U yerna ma ad tuɣal ar ṣṣeḥ, wellah ma zemreɣ-asen. Nitni bernen akk, nekkini inɣa-yi yaẓ, iqḍa-yi yaẓ, wellah ma yeggra-d deg-i lǧehd. Ihi di leɛnayat-nwen a Leqbayel, dipaniɣ-ken asmi lliɣ di tmurt, dipanit-iyi ma akka lliɣ di lḥif, ma akka lliɣ di lɣerba. Ceggɛet-iyi tifextin, ceggɛet-iyi ddwa iɣerdayen, ayen tufam ay atmaten. Acu kan, amitṛu-nsen yeḥma, u yerna qwat temcicin, qwat temcac, non, qwat tmeccacin, teɛreq-iyi ula d taqbaylit. Just d-yernu si mkul nationalité, Marikan, Hollande, Langliz, ay gezment, wwint ul-iw, wwint ul-iw a Leqbayel, wwint ul-iw. Uma problème, nniɣ-as tesɛam akk les moyens yecban wigi, terram timcicin, neɣ kda timcicin-nwen ar daxel tebwaṭ. Ay, bezzaf, wellah ar bezzaf fell-as. Nekkini aql-i ulac d acu sɛiɣ, umeɛna au moins, tamcict-iw attan deg umudaɣ, au moins, il est libre. Ihi yumayen i iɛeddan qqimeɣ deg umitṛu ma ihwa-yawen, iqḍa-yi yaẓ, nniɣ-as ad tɣenni tɣect n Sliman Ɛazem, nniɣ a Sidi Ṛebbi, ay aḥnin ay ameɛzuz, temẓi-w truḥ d akerfi, deg umitṛu daxel uderbuz, Lpari teḥkem fell-i, waqila tesɛa leḥruz, a Muḥ, a Muḥ. Ihi iḥbes-d yiwen ar ɣur-i, ismeḥses di tezlit-agi armi tekfa, immeɣ s aqrab-is, iddem-iyi-d sin imerga. Ay ul-iw rnu ssmana, acḥal ayagi ur ččiɣ ara imerga, yernu d ugad-nni n tefsut. Nniɣ-as di leɛnaya-k ma ur yi-d-tenniḍ ara d acu i k-id-yewwin sya. Yenna-k, iyya ɣer da. Akken kan i d-yudder ɣer da, dɣa tefrawes ṣṣura. Yenna-k d nekkini umi qqaren Mik Mik 1978, ttɛawazeɣ s idrimen, xeddmeɣ les vidéos baṭel, qqareɣ-d ayen iqerḥen ɛinani, umeɛna llan kra imaziɣen n tefsut, mi ffren deffir le pseudo akked la souris, dɣa ad d-regmen, ad d-tansi. Ihi, as kra n wigad i yessefren deffir les souris i iregmen Mik Mik ass-agi, nekk ad wen-d-iniɣ, Mik Mik d argaz i yella am ass-a am yiḍelli, leɛmer yeffir udem-is i lemri. Ihi, ma d tirgazin, d'ailleurs ur ẓriɣ akk acḥal kent i tellamt, mais ma d tirgazin i tellamt, iyyamt ad d-nemlil deg umadaɣ neɣ di Champs-Élysées, nekk aql-i akked-s qqerṣeɣ-d si Rebbi ass-agi. D'ailleurs, uqbel ad d-truḥemt, ur tettumt ara grumemt-d s les souris-nkent, parce que nekkini, je suis trop tactile, je n'aime pas les souris. Ad ken-wteɣ s ugalaksi, ay udmawen n tixsi.